Na promé lugá, dor ku Minister President ta presente i tambe Minister di Finansas, mi a hasi pregunta dirigí riba e parti ku nan no tin fin di baha e gastunan di personal. Mi a ilustrá esaki a base di un palabrashon ku Minister Evelyn Wever-Croes mes a hasi fe aña 2018 ku e lo rebahá e gastunan di personal strukturalmente entre aña 2018 pa aña 2021. Mi a ilustrá ku kon CFT ta mustra den un resiente publikashon ku gobièrnu no ta kumpli ku e rapòrt aki i ku a kada bes ta keda ripití e mesun punto bai kumpli ku e beleidsplan verlagingspersoneelskosten i kada bes ta keda ripití esaki. I mi a puntra e ora na Minister President i muy en partikular na Minister di Finansas, Señora Xiomara Maduro, kiko ta stroba nan di ehekutá esaki, pasobra nos sa ku tin nombrashonnan ta tuma lugá, nos sa ku tin kontratonan ta wòrdu será i den e kaso kinan tambe asta DVO's, ku ta dienstverleningsovereenkomstennan, ku ta wòrdu será den último tempu miéntras ku nan tin ku baha gastunan den un forma struktural. Ma ilustrá kiko e konseho ta ta e tempu ayá, kon nan no ta kumpliendo kuné i lo mas prinsipal ku aparentemente ta mustra komo si fuera den un un documento cu nan lo por ta cumpliendo cu cierto norma, pero e ta algo cosmetico, paso pueblo cu ta den caso ki nan trahador cu ta aportando e 12.6% tur luna di su salario cu e ta traha p'e y cu den momentonan aki eigenlijk pa ley e tin cu worde paga, pero cu gobierno ta wanta di dje. Esaki ta loke gobierno ta usa pa tapa e buraco cu ta pone cu e no ta tuma stapnan structural. Entonces, si pa bis'e simpel, nos mes ku ta aportando 12.6% di nos salario ku nos ta traha p'e i ku tin derecho riba dje, nos mes eigenlijk ta yudando gobièrnu parse, aparentá, manera ku e ta kumpli ku baha su gastunan. Pero eigenlijk e no ta kumpliendo di tuma stapnan struktural. E ta laga ambtenarnan i esnan ku ta aportando e persentahe aki entregá, anto e ta mustra nèchi, pero eigenlijk e no ta kumpli ku palabrashon. Anto esei ta loke mi a puntra minister, kiko ta loke ta strob'é di kumpli despues di tantu aña asina aki? Pa lokual ta e eventual moshonnan di parti MAS òf ku ta sostené tambe kisas moshonnan i amienda kon a para ku esaki? Sí, awe ta preparando pa entregá unu i nos a entregá kaba den tempu ku a pasa esun riba e parti di SCOA, problemátika di SCOA, kaminda a konstatá ku e ta un problema no solamente pa e werkstersnan, pero tambe pa futuro, pero tambe e pasado, mirando ku tin dos vonnis, mirando tambe ku tin dos rapòrt di CAD ku a investigá e problemátika finansiero aki i den kaso kinan mi no ta kere ku parlamento ta e órgano pa resolvé e problemátika aki den un reunion, pasobra manera ta konosí ta tin werkgroep ku vários personanan profeshonal den dje lunas largo ta trata pa resolvé konhuntamente ku e stichting aki i nan tin ku yega na un solushon den kaso kinan huntu òf yega na un solushon pa no perhudiká en todo kaso e trahadónan di limpiesa, pero a la bes keda kumpli ku lei i traha ku lei. Pasobra no por ta asina ku den parlamento tin moshon pa kwijtschelding, kaminda ku tin kosnan ku a sosodé ku no a kana segun lei. Esaki no ta algu ku parlamento por aprobá nunka. En todo kaso, si bo ta kumpli komo legislador i bo sa kon leinan ta hinká den otro, bo no por aprobá algu ku no a bai bon. Ke men bo tin ku pidi nan resolvé na e manera di mas hustu i kumpliendo ku no solamente vonnisnan, pero tambe drechi pa futuro ku e problema aki no ta bin bèk.